Ora viva pessoal, ora viva, nhos ser bem-vindo na nha canal, nha nome é Nilton Levy, pa bo ki inda ka inscreve na canal, clica na botão vermelho e fica inscrito, partilha esse vídeo ku amigo, na comentário reage sobre esse vídeo, uh, nu também fala de assuntos interessantes, assunto de momento, parte 3, live, uh, também tem intervenção de pessoas, então nu também dialoga txeu coisas de momento, entra nha opinião à volta disso, ok? Bo ki ben com bai dipós na comentário da bu opinion sobri ki nu fala li, ok? I bo ki ba ta entra, ba ta dexa komentáriu duranti live, dexa li asuntu di momentu, fla di undi ki ki bu ta tekla, fla kel ki asuntu di momentu ki ta konversadu na bu grupu di amigu, na bu redi sosiais, fika ta sabe ma N ten un Instagram, arroba Anilton Levy, ok? One love, nhos ba ta dexa nhos komentáriu i N ta ba ta fla ken ki sta online ku nos. Poi gosto, ok? Obrigado nhos tudo ki gosta di nha canal. É sempre um prazer ter nhos pa li, ok? Então, quem sabe, nhos sabe, nhos ser sempre bem-vindo. E yeah. É isso. Nhos deixa na comentário qualquer assunto no momento. Kuzê ki más ta faladu na nhos, nhos seios di amigos e tudo mais. Ok, N ta ben li reage a volta. Chama aí primeiro comentário. Camila Spíndola, Jambem. Olá Camila, bem-vindo à live. Primeiro comenta, é bom. Arthur Facul. Olá Arthur. Iders ali conosco, qual é? Mr. CV H7, One Love, One Love pra bola também, mano. Puto Anibal, Levi, ah, Levi que estava ali. MC Levi. oh não, MC está na moda. Camilo sta na Merka. Uh, Ronilson sta ali ku nos, kria un kanal di televizon na Cabo Verde. Nha mano, akredita que ali é un di kes objetivu futuru nu ten fazel. Akredita nu ta txiga la, ok? Obrigado pa sugestões. Wagner, tamo juntos, tamo juntos, mano. Nhos ser bem-vindo, pessoal. Nhos flan li di undi ki nhos ta tecla. Na comentário nhos skrebe kal ki é assunto di momento, kuza ki sa ta ser más falado na seio di nhos amizadi, tipo, assuntos diversos aqui também na redes sociais, kuza ki más ta falado. Pa nu comenta volta li sem cada alguém ta da si opinião, ok? N ta agradece nhos tudo, nu sa ta aproxima di 25 mil inscritos. Isso é muito bom. Ya, pessoal. Wagner, estamos juntos. Victor, boa tarde, Anilton. De Luxemburgo. Olá, Victor. Então, abraço para Luxemburgo, para tudo alguém que está seguindo na Luxemburgo. E tem graça de conche lá também. Camilo fla, que está a falar o gosto é sobre entrada de que Tranka Fulha faz li na América. E E kuzê ki bu atxa? Ya, realmenti MC Tranka Fulha sta kada vez más surpreendenti pesoal. Dja N faze es vídiu sobri se entrada, ma N ka txiga entra, volta. El toka nun nun na uns na uns ária ki é txeu krítiku óras ki bu ta aborda sobri kes kiston la. Na diversus forma di faze arti ta fazedu, tipu Mas, sima nu sabe Cabo Verde é pikinoti, até Cabo Verde é pikinoti e kualker kuza ki nu faze pesoas tudu dja sabe, nton pesoas tudu ta atxa o direitu di komenta volta e muitas das vezes nos é txeu protetor na kes área, na kes ó ki ta kuza di relijion, kes kuza di Deus, nton kes ki ta fla kuza di sagradu, nton opinions ta divirjes na kes la. Ya, nton kuzê ki N ta fla? Kuzê ki nhos atxa? Nhos atxa ma foi un bon entrada? Nhos atxa ma el faze dretu? Bon, pa justifikativa ki el ta faze, sa el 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 si bu ta repara é un gaju ki ten Deus ku el, el ta agradese Deus na tudu se pasu, tudu kuza ki el faze, el ta agradese Deus, tudu se konkista, el ta agradese Deus. El sabe ma di undi ki el ben é difísil txiga undi ki el sta oji. I na altura txeu pesoas ta kritika-l ta fla ma é pasajeru, mas olha, el sa ta faze un anu nes perkursu a sériu, ten faze un anu ki el disidi a sériu i ki el ten stadu ta faze show tudu simana i ka tinha nun simana duranti un anu ki el ka bai faze un show, bu sa ntende? Na Kau Verdi dja bai maioria di lugaris i dja bai pa Europa, gosi el sta na Merka ki é undi ki é difísil badu, bu sa ntende? El prifiri entra ku krus. I ta ser xikotiadu, ta dimostra si luta, si porta ki es fitxa-l i mésmu asin e batalha pa e konsigi. Ok, kel é justifikativa ki e ta da. Sima N fla, opinions ta diverji, ten pesoas ki pode gosta, ten pesoas ki nau, ma N ta kridita ma arti, undi ki el é arti, el ten si liberdadi, el ten si liberdadi. Mas, klaru ki tudu ten un limiti, ka simé? Ma pa kenha ki entra palku na kaxon, txeu kuzas ta fika-nu difísil di fla. E ka ta fase. Pamodi gosi pa el inposível é poku, sa ntende? El ta fase. I nhos akredita ma el ta fase mutu más. I óras ki entra Jizus Kristu, sima el fla, ta sinboliza kel sufrimentu. Bon, Ali el sta ta mete el ta mete ku un kiston muitu krítiku. Ma prontu, rapazinhu sta na si mumentu, e dexa-l goza, N ta kridita ma ma el ten más más susésu pa el faze, más más kuza pa el konkista. I konsedju ki N da-l pesoalmenti é ki u ki el sta ta faze oji i ganhu ki el ta ten oji pa el invisti na algu fíziku, algu ki ta da-l sustentabilidadi Pamodi sabe ma múzika nen senpri é sértu. Nu ten grandis nómi di múzika ki antis stive na topu, mas oji ka ten kuazi nada ba ta. I sobritudu na Kau Verdi kes kuza la é injustu i i muitas das vezes sforsu ki bu ta faze bu ka ta ten rizultadu speradu si bu engasta ô bu atxa ma ta ser senpri si. N da-l konsedju, N fla, odja kuzê ki bu ta ganha oji guarda, konstrui algun kuza fíziku, invisti na algu ki ta da-u ritornu. Kredível, un ritornu ki bu ta odja palpável i ku longa durason. Sa ntende? Oji bo é un artista ki sta na top, ki sta na moda, sta sabi, si, i bu sa ta ten bon aseitason, bu sa ta faze bons show, sa ta entra alguns rikursu, nha manu. Nton, aproveita, invisti na algu ki manhan bu ka ta rapende kazu kontise algun kuza. Nton, ma kel-li na tudu ária, un bon enprendedor é sabe ma na tudu investimentu ten risku até. Nton, el ta sabe kon ki pa mantén kel-la, ma el ten ki ten algu a parti. Si u ke ki sa ta faze oji kai, el ten algu a pega. Nton, kel-la é nha opinion ki N ta da pa tudu algen. Vamos prosseguir. Geraldo, asuntu é tranka fulha. Sobri isu dja N fala, manu. Mister fla, Na ladu li asuntu di mumentu polémiku sobri se ba paga MC Tranka Fulha 1500 dólar pa show. Sobri kela 1500 dólar pa show, N ka ta, N ta fla-u klaru, di sértu N ka ta kridita ma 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 Tranka Fulha foi pagu kel kel montanti la. N ka ta kridita pamodi so si pasajen debe ir a volta disu. N ta fla-u pasajen el ku si manager debe ronda pur. pa kel volta la. Sa ntende? I, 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 i vistu ki es bai ku el é vistu di artista. Nton, é un vistu ki bu ten ki pensa na 300 kontu, 400 kontu pa bu, pa bu obtene-l ô até pa bu dadu el. Bu ten ki ten invisti kel dinheru la pa, pa kel-la. I, i standu na Mérka ten kel kustu en termu di stadia, en termus di alimentason, en termus di dislokason, sa ntende? É, é, é munti, é munti kuza. I pa faze un iventu bu ten ki ten siguransa, bu ten ki paga kel-li ku kel-la. Prontu. U kantu ki es faze na show, es pode ke faze, sei la, 4 mil kontu, N ka sabe, mas pa la, pa pa kiston di faze en termu sen go, ten kel faze, ten kel gastu dentu di el ku ta faze, pode kel dispeza. I akredita ma e paga MC Tranka Fulha 150 kontu ka ta pasa na kabesa, N ta akredita ma ma é más, N ta akredita ma é más i i es mesmu manager dja fla ma ka foi ma ka verdadi valor la, nton kuza ki pesoas ta fla é boatus i e ka ta koresponde a verdadi i es propi organizason dja ben ao públiku ta fla ma é ka verdadi, nton ami N ka sabe i es es ka transparenti kantu kel valor, ok. David di Portugal. Olá David, um abraço pa Portugal, tudo pessoas que ta seguindo, tem txeu pessoas que ta seguindo na Portugal. Ok, N ta agradece nhos tudo. Moreno, olá CV, tudo di bom pa lá ku nhos. Força mano pa bu canal continua. Obrigado Moreno, é sempre bom. É sempre bom recebe es, es, es carinho di nhos. I N ta kridita ma ku isu N ta kria ivului kada bês más, ta traze novus kuza pa nhos. N tene muntus prujetus, muntus ideia, mas alvês N ka ta traze pamodi inda N ka sta priparadu pa isu. I aos poukus N ta pripara, N ta kaba pa traze, ok? Elton, Omi grandi, anho, ami N sta li Kabu Verdi, sta muitu sol, sta fixi, i N sai ma ken ki sta na Europa o paizis asin, sta la ta pasa pa tenpu di txuba i di friu. É konplikadu, N kria baba nes épuka li, má N pensa midjór i N sa ta adia nha viaji. Ronilson, direto de França. Olá Ronilson, um abraço para França. Bonjour tout le monde qui sont ici à part de France. Je vous aime beaucoup et j'espère que vous continuez à me supporter dans mon projet. C'est très bien à savoir que qu'il y a du monde en France qui me voit et qui, et qui aime mes, mes activités et tout ça, tu vois, et ça fait plaisir euh, et, et c'est la motivation et me faire continuer et j'espère avoir un bon avenir. Santa da francês. Mister CV fla, Kuzê ki bu atxa? Ami N ta atxa nen di kantor ki sta subi na vida ka ta ben Merka pa 1500 dólar. Ya, izatamenti, kel-la dja N fala respetu disu. Geraldino, Pamodi ki nhos youtuber di CV sta fala na tranka fulha gosi? Será ki é purki el sta di nhos vizualizason ô mesmu nhos gosta del? Odja sobri tranka fulha, fala sobri tranka fulha. El propi el ta fla ma mi N kumesa ta fala del inda kantu ningen ka ta kriditaba na el, inda kuandu tudu algen staba ta odiaba el. I mi N ben li au públiku ta difende-l. Ok, é so ba odja nhas vídius na kel épuka la i bu ta odja. N sta ben faze un anu komu youtuber. Janeru ta faze un anu, 24 di janeru ta faze un anu komu youtuber. Nton, N sta ben faze un anu ki N ta fala di es jóven. I désdi ténpu undi ki es sa ta apredeja, es tipu es sa ta kritikaba el o másimu até, i mi N tenta ben modera isu, da nha opinion, i bu pode ba odja la nha vídiu ta fala sobri isu, ok? Nton é ka di gósi ki N sta ta fala di el. I N ta agradese pesoas ki ta odja si vídiu, ki ta ben odja nha kanal pamodi el i ki ta odja kontiúdu. Bu sta ntende? É artista di momentu, el sta ta traze asuntus pa el fala, é normal nu fala di el, ok? I i nha kanal é abertu pa fala di kualker otu artista, kualker otu asuntu ki sta di momentu ô ki N atxa pertinenti a fala. I kanal é, antis di kualker kuza, é di meu. Nton, ningen ka ta Tipu ka ta fla kuzê ki N ta faze na nha kanal i kuzê ki N debe faze. É ka tilivizon. Ate é ka tilivizon públika, é ka un tilivizon ki bu ten ki faze isu ô akilu. Nau. Li ki ta dita régra inda é mi, ok? I mi inda N ka patrisionadu. Inda N ka patris, kuma ki ta fladu? Inda N ka ten un patrusíniu asin pa N fla-u ki ta ben obriga-m, ki ta inpidi faze alguns kuza na nha kanal, ok? Ten alguns proposta di patrusíniu, mas si ben ku algun ideia di bu ten ki faze isu o akilu, bon, si ta ten binifisiu, si é ka algu ki ta ripudia u ki N ta pensa, nha ideolojia, akredita ma N pode aseita, ma si é algu ki ta ben inpidi o ki ta ben faze-m molda-m di un forma ki mi N ka é di kuze ki N ta pensa, akredita ki nau, akredita ki N ta sigi u ki mi é, ya. I obrigadu di já pa bu komentáriu i N ta agradese, ok? Geraldino. Canal do Beats fla, Nha opinion, Tranka Fulha tenta mostra tudu sakrifisiu ki el faze pa el txiga undi ki el sta. Obrigadu pa kontribuison. Geraldino fla, Ami Na nha ver tinha otu manera di mostra si sakrifisiu. Izatu, ten N forma di bu faze un dimostrason di algu, ka simé? É tipu matimátika, pa bu txiga un rizultadu ten várius kaminhu, ma bu ta kaba pa txiga mésmu rizultadu. I forma pa atinji kel rizultadu ta diverji di diferenti personalidadi di pesoas, bu ate? Nton, é pur isu ki ta surji krítikas i pur isu ki ten pesoas ki ta opina diferenti, mas objetivu é igual. Ya, objetivu final é igual. Nton, pontu. El atxa kel ami debe faze isu, el faze. I el sta la pa es aseita ô pa el resebe krítikas ki ten. Si ta midjora-l na se perkursu, el ta. absorve i kazu kontráriu epá é ka isu ki sa ta pô-l dinheru na bolsu. Jardino fla, utiliza Jesus na nha ver ka foi bon ideia. Ami kre fan mesmo mas li gajo fadja. É kela Jardino, kela é bu opinion, bu sa odja, kela é bu opinion i N ta rispeta. É justamenti isu ki N kaba di flaba, ma kada algen ta odja un kuza diferenti i algen pode ka konkorda, ten algen ki ta konkorda, ka simé? Mas isu ka ta da-nu briu di odia kel pesoa ô di atxa ma kel pesoa é isu ô akilu, ka ten nada ver. Ya, pamodi ka ten nada ver. Ya, pamodi oji komu un ator N pode interpreta un papel ki mi foi destinadu a faze, mas ka ker dizer ki mi é kel algen ô N ten kel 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 personalidadi. Simenti N tive ki faze pamodi nha trabadju é atua i mi N é ator. Nton gósi N fladu pa N faze un papel di gay N ten ki faze mesmu ki kel-la N ka gosta. Até fladu pa N faze un papel di un ómi mau N ta faze pamodi mesmu ki mi na realidadi N ka kel ómi mau. É papel ku ta pinta pa faze i atuason nu ten ki leba kela komu komu un trabadju i komu pesoas ki ta interpreta kuzas. Bu ta ntende? Ya. I vendu na kel pontu la, N ta atxa ma ka ten spasu pa txeu krítikas. Moreno fla, Sobri entrada tranka fulha na palku, E ta faze kel ki el ta xinti ben, pur isu sima e fla, e sufri txeu pa txiga undi e sta gosi li. Obrigadu Moreno pa bu opinion. Pesoal, nhos dexa na kumentariu asuntus di mumentu, kuza ki nhos ta odja ma ta faladu mas, pa nu faze un kumentariu a volta, ok? I oji parse ma maioria ki sa ta ganha e tranka fulha, mas bo ki ten un opinion diferenti, bu ten otu asuntus ki bu kre pa nu dibati li, traze li, ok? Moreno fla so ki gosi é momentu di e invisti pa futuru pamodi ten altu i baxu gosi e sta na momentu altu pa el ke kontinua senpri ku kel umildadi i di bon korason sima é sinplis oh no la di Fransa kanpion kel-la ki nu ta pensa tanbe nha manu nton nes pontu li nu ten mesmu vizon Ju fla epa olá Ju ben-vindu djobe anton txiga Edson fla é modi olá Edson ser ben-vindu. Sérgio fla direto di Lisboa um grandi abraço pa nho. Obrigado Sérgio, nho ser sempre bem vindo pessoal, nho deixa na comentário assuntos e momentos nho kre debate, ami sta li. Li também tem super chat, se nhos atxa interessante apoia canal é só clica na super chat com um valor simbólico bu ta uh, ajuda pa projeto di kel canal li, ok? Nu ta agradece bastante, ya? Edson fla, Mo, Portugal sta un friu ka ta da pa sai di kasa. Nha manu, nton bisti kazaku bu deta. Ju fla, Pamodi tanbe Jesus e ka divia fazeba ku Dios ka ta brinkadu. Epa, no nu ta brinka ku txeu kuza i nu ta lenbra di Jesus ora ki nu sta na prigu. I i nes momentu nu ta ben da pa tudu difensoris di Jesus o di kualker kuza ki seja do além ou ke mi nta acredita num ser mi nta acredita num ser ki ta ki ta ki ki é forti ba ta acredita na poder do universo no dar e receber nta acredita ma representason di Deus li na terra é amor sa entende e e e e undi ki sta amor el sta la e nta acredita ma rapazinho la fazi isso ku tudo amor e el ka ten um ódio na se coração quando el fazi el ka fazel pe pe ignora Deus el ka fazel pe pa e machuka Deus, akredita ma e faze-l un agradesimentu pa Deus. I tendu isu komu u propózitu, e faze-l ku amor. Ya. Pesoas pode kritika nha manu, pesoas pode atxa ma isu akilu, é normal. Ok, é normal. Ya. Maicon, qual é mano? Qual é Maicon? Tudo fixe? Mo ki stadu pa la? Arthur fla, ontem foi dia internacional di violência contra mudjer. Kuzê ki bu ta atxa sobri es assuntu li na Cabo Verde? Arthur, kel é grandi tema pa nu fala sobri el mesmo. Obrigadu pa traze es kiston li. A violência contra mulher, ya, realmente Cabo Verde tem passadu pa alguns uh, momentos crítico, o que tange a a mulher, bu sta ntende? I non so so mudjer, ma ta for tanbe di kriansas ki ta ser violadu, minis di 5 anu, 3 anu, 6, 13 anu, di idadi menor ta ser violadu ses direitu, i bu sta ntende? I kela é gravíssimu. Nton, es ta sufri sen es es ten konsiénsia du ke kela. Es ta ser abuzadu, strupadu, es ta violentadu sen es sabe ma kel izisti, sen ten noson ma kela sta ta kontise ku es. N ta kridita ma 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 é un duénsa, talvês pesoas ómi ô ki ten ki ta faze kela ku kriansa. Sa ntende? N ka ta odja otu otu kuza. N kridita ma é duénsa pa pa un adultu xinti atrason di prazer pa pa un kriansa, pa un minor di idadi. Nu debe djobe kuida i más di pesoas ki sta na nos ladu, nu debe djobe pa ladu. Sa ntende? Po nes live li sertamenti ten un ô dos algen ki é sensibilizadu pa ke isu i ki ki pode kai na tentason disu. Mas N ta kridita ma nu debe ma nu debe dialoga, nu debe muda nos atitudi, nu debe pensa nisu. I sobri pesoas tipu ta maltrata mudjer ô ta ta abuza na na mudjer, N ta kridita ma é falta di diálogu, é falta di konprenson, é falta di sta na lugar di otru, bu ta ntende? I i toma-l komu un pusesivu, el é di meu, é di meu, é nha mudjer. I nos kauverdianu nu ten txeu isu, é nha mudjer. Nton é di meu. I isu é un é un é un stremendu di maxismu ki izisti ora ku ta pusui ô ku ta fla ma kel-li é di bo, kel-li é di meu. Nau. Sa ntende? A partir di mumentu ki bu ta asumi kel-la é un eru, ta Pamodi bu ta kaba pa pa fika prezu a un sentimentu i a un a un a un sei la a algu ki ki na verdadi el é livri bo el ten si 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 direitu di fala, el ten si opinion, el ten si dor, el ten si mumentu di fla odja xega, odja N ka kre. I bo komu el ó ku fla-l tanbe bu ten ki aseita, ya bu ten bu vós, N ta da-u bu liberdadi. Nen kiston di bo bu da-l, é kiston di nhos aseita kunpanheru sima nhos aseita na inísiu, na ten un relason ô na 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 forma un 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 kazamentu ô ser un kazal. Bu sta persebe? Ora ki txiga kel parti di fin, aseita-l si disizon na ka kre más kontinua. I si ten si ten ka ta ten violénsia, ka ta ten prubléma, ate. I, i, i maltratus ta kumesa a partir di mumentu ki nu ka respeita spasu di os otus, a partir di mumentu ki nu toma kel ser komu nos tilikumandu, komu nos karu, bu sta ntende? Komu nos telemóvel, é di nos. Nau. El é un ser, el ten sentimentu, bu sta ntende? I, i, i sima bo, el ten se puder di disizon. É nisisáriu más diálogu. A pesoa vítima é vítima i a pesoa ki ta ki ta kumete es tipu violénsia, N ta kridita ma tanbe la nu fundu el é vítima. El é vítima di algu ki sta ta faze-l faze kel-la, bu sta ntende? El tanbe e meste di apoiu, el tanbe e meste di di konselhus, e meste di psikólogu, e meste di dialoga más ku pesoas, bu sa ntende? I i óra ki ten isu, ki ten kel abertura la, bu ta kaba pa seita u otru, pa da spasu a otru, pa ka maxuka u otru, pamodi bu sabe ma bo tanbe ma bu ten sentimentu, ma bu pode ser maxukadu. Ya, i óki bu poi na lugar di otu, bu ta dexa di faze txeu kuzas, i prinsipalmenti kuzas ki bu ka ta krê pa fazedu, bu ka ta faze otu algen. Ya, ya. Obrigadu Arturo pa traze es tema, ya. Sérgio fla, Kuzê ki bu atxa di kel onda di morti i asasinatus ki sta na nos téra? Odja, sobri isu mi N ten un opinion. Kiston di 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 asasinu di pesoas ki sta ta móre na Kau Verdi, é ka di oji ki isu ta kontise. É ka di oji, ok? É ka di oji i pode ser ki nes últimus ténpu, kel mês li, fika en série un tras di otu, nu ta tene-l tipu ta alarma, ta parse ma é algun kuza novu, un finónimu, ate. Mas, epá, mas e ta na mesmu linha di ki N ta falaba antis. Kuzê ki ta leba pesoas a faze kel-la, a komete krimi? Kuzê ki ta leba pesoas a a a poi fin a vida di kel otu algen? Kuzê ki ta leba-l a faze isu? É ajustu di kónta? É ódiu? É medu? Kuzê ki ta leba un algen a maltrata kel otu? Kuzê? Nton, é falta di, na fundu, di kel di relason, é falta di diálogu, é algun kuza ki sta ta kebra, bu sta ntende? A sosiedadi toda ta konduzi-nu pa kel-la talvês. Bu ta ntende? Frustrason, nu sta vive nun mundu frustradu, nu sta tanbe vive nun mundu sen pas. Pamodi N ta kridita ma un pesoa ben ku el mesmu, un pesoa ki sta dretu di vida, san san i sabi, ka ta ba mexe na otu algen. Un pesoa ki sta kontenti, un pesoa ki sta ta kume dretu, ki tene alegria na se kaza, ki sta ku amigus ta dialoga, ma ka sta ta pensa na vida di otu algen, na odia otu algen. Bu sta ntende? É un pesoa ki gosta di bu ta masa-l, el ta pidi-u diskulpa. Bu sta ntende? Ma un pesoa ja ki sta perturbadu, ki tene algun algun trastornu, kridita, el ta masa-u, bu ta vira pa el, bu ta fla-l pamodi ki bu ka pidi diskulpa, el ta da-u soku na rostu, el ta agredi-u, el ta falta-u nomi, bu sta ntende? Pamodi un pesoa ki dja el sta perturbadu, el tene algun distúrbiu. I kuzê ki ta leba-l a kel-la? Se sosiadadi toda, se u estar ki é un meiu ki el ta vive ki ta leba-l pa kel situason la, N ka sabe. Algun frustrason, talvês. Bu sta ntende? Pamodi alvês nu ta vive diprimidu, nu ta vive ku prubléma, nu ta vive ku algun ku algun ku algun mal i nu ka ta partilha ku otu, pamodi nos é tãu fraku ao pontu di fla, odja N ta pasa pa isu, odja N sta ta xinti es falta li, odja N sta ta xinti mal. Nos é tãu fraku pa ser umanu, bu sta ntende? Pamodi ser umanu bu ten ki ten kes frajilidadi la. Ser umanu bu ten ki xinti medu, bu ten ki xinti dor, bu ten ki xinti raiva, bu ten ki xinti amor, bu sta ntende? Mas Agora sabe dimonstra isu, sabe asumi isu, sabe ekilibra bu stadu ki ta ditermina ken bo é i u ki bu ta toma, bu asons ki bu ta toma até. I ka vendu isu bu ta kaba pa kumete erus, i erus muitas das vezis ireparáveis. Pamodi é vidas ki ta bai ki ka ta volta mas, é kriansas, filhus ki ta perde pais, bu sa persebe, ki ka ta odja pais mas. Epá, é un dór, bate, é un dór ki ta kontinua ta propaga i bo ta pergunta, pamodi? Pamodi? Será ki é si óra ki dja txiga realmenti? Epá, debe ser dibatidu más, debe ten spasu pa dialoga, debe ten palestra, mas más du ki isu, okupasons úteis. Bu sa persebe? Igreja tanbe ta djuda un poku. Ya. Ok. Elton fla, Ami nunka N ka ta intende nos kabuverdianu pamodi kabuverdianu sta kritika tudu kuza i é so invejozu. N ka sta intende i nen Gana intendi isu. Elton, qual é mo? Ka meste fitxa não. É normal pessoas criticam, até é normal, sobretudo ser cabo-verdiano, undi ki sima N fla-u, nos é pikinoti, nos é poku. Kualker kuza ku faze já du konta dja-u. Ta fazedu un kuza, agora si di un fulanu di tal ta more, si publikadu na un redi sosial, partilhadu, partilhadu, dja na menus ki 3 ora, 4 ora, 24 ora, tudu algen dja sabe. Até é diferenti di ki na otus país undi ki populason é txeu. Li populason é poku, nton é pur isu ki kualker kuza ki kontise nos nu ten da konta más fasilmenti i i sobritudu nes nes novu nes mundu modernu ki nu sta ta vive undi ki mídia sta, undi ki ten facebook, undi kualker un gosi informason ta txiga na nos más rápidu i alves di forma ki ne ka é alves ki realmenti kontise, nton e ta kaba pa alarma inda más, mas prontu. Senpri izisti, senpri tive, mas oji nu ta xinti-l más pamodi oji pesoas sta viradu pa internet. Kualker prubléma pesoal ki pesoas ten, primeru kuza ki el ta odja é ba publika na facebook ô na ô na undi ki seja pa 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 dizabafa si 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 situason. I la sta, nu ta expõe txeu i é normal nu ser kritikadu óras ki nu ta expõe, bu sta ntende? Akredita, un pesoa ki ta vive na un lugar ki ka ten internet, bu ka konxe del, bu ka konxe-l, el ka konxe-u, el ka sabe kuzê ki ta kontise ku bo, el ka tene opinion a da sobri bo, el el sta el sta ta vive filis, senplis. Si ki N ta atxa. Valdir fla, E mi pode ser bu ka ta konxe-m, mas mi N konxe-u mesmu bu manu tanbe. Dji. Olá G, olá Varela, obrigadu pa komenta li. Debe ser un xeu tanbe. Maicon fla, di tudu manera si pode e ta fazeba algu ki ta agrada tudu mundu. E ta fazeba komu isu é inposivel kritikus ta kritika. Forsa, tranka fulha bu dal ben dadu. Obrigadu Maicon pa bu komenta li. Mel sta li. Anilton qual é? Olá Mel, tudo bom? Seja bem-vindo à live. Ok? Sérgio Oliveira, triste realidade. Sofis sta li conosco. Boas, boas. Boas, Sofis. Tudo bom? Kuzê ki sta fladu? Já fladu txeu kuza, Sofis. Bu txiga, hum, bu txiga um pouco atrasado. Ya pessoal, nu sta na assunto di momento, dja nu fala alguns tema li ki pessoas intendi pertinente e assunto di momento pa N comenta. I bo ki sa ta txiga so gosi ou ki ten algun opinion ou algun asuntu ki bu kre pa nu dibati li ou pa N komenta a volta, es li é momentu, kel live li é pa isu, ok? Komenta. Ser bindu. Moreno fla, pamodi bu ka ta traze un dia, un dia Afrika? Pamodi bu ka ta traze un dia Afrika? Pa mi kel tanbe é bon di fala sobri rasismu ku nhos prósimu. Epá, kes tema la é senpri pertinenti, ka sima nu fala respeito, N ta kridita ma ma é faladu txeu, ma ten txeu kontiúdu à volta i pesoas dja fala mutu, ki konxe tipu dja fala ba ten, nton N ta kridita ma ma é asuntu ki nu ta kuandu más nu fala más é ten, ya, i é o faktu ba ten. I alvês ten kuzas ki é ka ta dipende di nos pa ten un fin. El izisti pelu sinplis fatu, nos ser umanu nos é falhu, nu ten nu ten algun nu ka perfeitu na totalidadi. Mas obrigadu ja. Bruna Muniz Boas. Olá Bruna, tudu bon? Ser ben-vindu a live. Ya pessoal, nton, kal ki é asuntu di momentu? Ken ki ta ser prósimu a fla asuntu di momentu? Bora lá ver. Bora lá ver. Asuntu di momentu. Aia. Vamos lá ver qual vai ser o próximo. Bruna fla novidade crioulo. Bruna, bu gosta di novidade crioulo? É crioulo, oh vem a língua crioulo, língua sabe. Edilson fla, djo larga teatro, focado só na ser YouTube. Ok. Edilson, obrigado pa es comentário. É bom saber ma pessoas tipo ta xinti falta i ta kurti pa N ta faze tiatru. Nhos sabe, nen senpri é pusível faze tudu di uma vês só ô ao mesmu ténpu. Tiatru inda izisti na mi, inda N ta ben faze, N ka larga, N ka ta larga. N tene alguns ideias, má pesoal, xepá, N ten ki ben organiza algun kuza. N sa ta prisiza di un sai di li un ténpu pa un féria, pa algun kou. Sô. Pa refresh ideia, pa rekonstrui novus ideias i i faze algun kuza muitu más, sei la, más fixi. Bruno, Bruna, Patrick, é modi, é modi, CV, mo ki nhos sta Pa la, sodadi tera. Yo, tera sta li, yo, tera sta li, sodadi bo tanbe, tera tene sodadi bo, akredita. Ya pesoal, nhos dexa na komentariu asuntu di mumentu, nu ta kumenta volta. Nhos txeka un sol forti ki sta li, un solzon, kel é sol forti. E kel-la go. Nhos pode komenta. Bom, so quase termina live. Quem que quer comenta, quem que quer falar de assunto momento, tá fica para a próxima oportunidade. Ok. Um, da agradecer já nhos tudo que ta suporta nha canal e que sempre oi mas está online também dá si opinião, também comenta, que se me É senpri prazer sabe ma nhos sta di kel otu ladu, ma nhos ta suporta es prujetu. Dja entra más un asuntu di mumentu, Elis fla pulísia ki sa ta faze abuzu na Kabu Verdi. Epá, pulísia ta faze abuzu? Xepá, N ka sabe. Pulísia é bon. N ta kridita ma pulísia é bon, bu sa ntende. Tóki ta ben difini pulísia, bu sa ntende. Poi órdi na sosiedadi. Ya, si sa ta ten algun falhas é normal pamodi é ser umanus ki sta la, bu sa ntende. I pesoas ki kuandu é ser umanus es ten ses frajilidadi pelu fatu di ser umanu. I na tudu profison izisti pesoas étika, izisti pesoas ku bon sensu, izisti pesoas ki ta kunpri ses dever komu é devidu kunprir. Mas tanbe pur otu ladu nu ten pesoas ki ki nen senpri ta faze isu ate. Nton é normal ten alguns falhas, é normal. Ma nu jeral N ta kridita ma ma Cabo Verde ten bons pulisia i Óras ki houver kuzas di bon, muitas vezes nu ka ta odja ô ta pasa dispersebidu. Má óki é kuza di mau, ti na jornal ta bai. Óki é kuza di mau, tudu algen ta kumenta a volta. I nos nu gosta di kumenta kuzas negativu, nu gosta di, sei la, N ka sai má N ta xinti ma, N ta xinti ma di sertu modu ma kuzas negativu ta trai ta da pesoas más más adrenalina pa kumenta, pa fala sobri, pa partilha, pa divulga. Ma kuzas ki é benéfiku, kuza di ben, poka das vezis nu ta nu ta inpulsiona di mesmu forma i nu ta ispandi na mundu ku mesmu proporson, bu odja? Nton é pur isu ki óras ki kontise algun kuza di mal el ta kaba pa soa más. Má prontu, la izisti kuzas bon ki nu ta dexa pasa en vãu. Ya. Mel fla xê já. Mel kual é? Ka pa bai nton. Mel fla N ka resebe notifikason, N ta binha más sedu. Ah é? Nos não recebeu notificação? Ouvi falha no sistema então. É normal. Djobe si bu tene sininhu ativadu, sinon ma N ta agradese sabe ma ma nhos ta ma nhos ta suporta kel projetu li. Ya, ideia é kada vez más traze kuza más fixi. Ami N gosta prigisozu, you know. Ma N ta faze di tudu pa ka fadja nada. Victor fla, ten vil ten pulémika di festival ki organizason ka da Kámara Munisipal ki ta gasta dinheru a toa. Ten pulémika di festival ki é organizadu pa Kámara Munisipal ki ta gasta dinheru a toa. Epá, sobri isu di festivais, sobri dinheru gastu na festivais, realmenti pode ser ki ten alguns izajeru la i N ta kridita ma pode ten, ka simé? Ma É ka di djobe la o stremu di fla odja festival ten ki kaba ku el pamodi nau pamodi artista tanbe ta dipende di kila pa sustenta si familia ka simé nton kaba ku festival sta lonji di nha opinion i agora si é si ta konsigi moderadu isu sobritudu na Kau Verdi undi ki nos é pobri akriditandu o nau puder ekonómiku é levi Nton, gasta munti dinheru pa faze un festival, N ta kridita ma já é izajeru. Bu sta ntende? E realmenti izisti artistas ki ses kaxê é txeu, ke ses kaxê é 1000 kontu, ses kaxê é un munti dinheru, ka simé? I la sta. I ten artista ki ses kaxê é 20 kontu, ten artista ki ses kaxê é 50 kontu. Ten artista ki ta dadu 5 kontu, ki ta dadu 10 kontu, sa ntende? I é normal izisti es tipu di diferensa. Ma N ta kridita ma nu debe ser más sensibilizadu kuandu un artista ok ta ben atua pa Kau Verdi ô pa un sidadi undi ki rekursus é prekárius, undi ki pesoas ka ten kondisons, bu ka ta ben poi bu kaxê igual ki bu ta poi na un país undi ki ô na un sidadi undi ki kondisons é más favorável. N ta kridita ma la ta parti mutu di sensibilidadi du própi artista em propõe si proposta pa festival. I, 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 i si tudu kamaras munisipais di Kau Verdi djunta kabesa, Es ta konsigi baixa kel valor altu ki alguns artista ta poi ô produtoris di kel festival ô algun organizadoris, son, tudu kel kiston lojistika ki ta involve própi festival. Si es tudu djunta kabesa, es ta konsigi konsigi baixa kel valor izuberanti na sertus kazus y na sertus organizason, na sertus artista, bu sta ntende? Y N ta kridita ma fazendu isu, valoris ô dinheru ta ser menus y ta ten más dinheru pa invisti na kes otus artistas ki sta ta kumesa, na artistas ki ses kaxê é más poku. Ya, N ta kridita nisu. Kel-la é nha opinion. N ta pensa ma di sertu modu N risponde-u. Vitor, ou nau? Vitor Martins. Pesoal, é sin, dja nu sa ta txiga fin pamodi go, pamodi bateria di nha telefoni, diskulpa ma N kumesa ta ta faze es live ku menus ki 30 pur sentu di bateria ativa y e sa ta da-m sinal, nton N ta prifiri disliga nes mumentu y nu ta kontinua nun prósimu oportunidadi. N ta agradese nhos tudu ki akunpanha, ok? Nhos sigi-m na Instagram, ken ki ka ta sigi na Instagram, ok? Nu ta fika dretu. One love.